Лугьузва риваятда: كان صلى الله عليه وسلم إذا أكل أو شرب قال: الحمد لله الذي أطعم وسقى وسوغه وجعل له مخرجا. Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, тӀуьн тӀуьрдалай кьулухъ ва я хьи хъвайдалай кьулухъ лугьудай тир: الحمد لله الذي أطعم وسقى وسوغه وجعل له مخرجا. Яни гьамд ва тариф хьуй Аллагь Тааладиз чаз тӀуьн хъун гвай, ва ам бедендиз тваз регьятвал гана ва бедендай акъудиз регьятвал ганвай. Ибур Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, чаз чирзавай эдебрикай я. Фу недайла бисмиллагь лугьун, эрчӀи гъилел ва жуван гъилик галайди тӀуьн, тӀуьрдалай кьулухъ الحمد لله лугьун гьич тахьай. Ва я хьи гьа атанвай риваятра атанвай дуьаяр авун. Ва риваятра атанва الحمد لله лагьайла тӀуьрдалай кьулухъ Аллагь Таалади хьайи гунагьар гъил къачузва. И дуьайри чирзава хьи, Аллагь Таалади гузвай гьар са няметдиз шукур авуна кӀанзава, рикӀивди, меселди ва бедендин амалралди. Ва ибуруз амал жува авуна, аялриз, хизанризни чирна кӀанзава.